Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor fonadaci maa boinain ól, murubbi hozorot ól, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedúkuni talebe elóm ókkol asó, onotarar motor fútol akó gurú salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón ziín niki koumolla hotá hoó forer, híin no hoibó. Kiyá? Etará óilde ki Burmese organization. Thungin hoódde héte zibá niki Europe mazé asé, lesot dóri óre táikke. Edde lesot dóri ziyán niki táikke íba óilde ki Burmese organization. Héte koumolla ekkán, mani koumolla no, tar góror uggúa family lla tó defa gorí no faribó. Uggúa zodi burá maa asé hoilé maa uwáre tó aníbolla defa gorí no faribó. Kiyá? Héte sirif bana Bormar koum hísafe hé ambe faribó de. Ar kessú defa gorí bolla nái. Héçe kessú faitto. Mogor lekin Nur Salamor fise fise fori giyói. Duniyar mazé dekó né jahannomi insánor fise zodi táke hoilé nize jahannamor torikar mazé ói zagói de. Koumor boddua fon mani jahannamor torika ói zagói. Saudi Arob mazé giyé fulor sóra uggúa diyé. 10 dito tó hom az hom biccác óile gorí faittam. 10 mazé ekkán kimot asé hoiyóre. Uggúa zotón diyé gurur moton welcome goijjé diya. Ar héçe zibá niki habos dóriyoré tíaiyé bidiyó mazé boiccé, manúic íba eré hoiyé dé. Azinga busir, héçe Azinga busir accíl. Hétara abe hoiyé dé keén hoilé, añárattún Mog bagir loi uggúa ówa foribó, Mog bagiré support gorá foribó. Héen hoiyóre hotá hoiyé dé híin eré. Ó hoillar bazi ól, Mokkar zobinor mazé aijjó keén héndilla manúic, héndilla manúicoré keén aijjó keén mouka keén diyó. Defa zodi Mokkar zobinor mazé boni faredde héndilla óile, Arkanor zobinor mazé bonti asan. Mogor lekin zeén óibo goi Arkanor zobinor maa boinain, ono tarár intezar mazé no táker, tarár hútku tará defa gorí félar. Yíano cúkuriya, alhamdulillah. Ehón Thungine zaiyóre dóng dedde keén hoilé, manúic uggúa hoór hoddé no ni, Thungin beca beci guccá ói giyói. Kiyá? Saudi Arobor razar loiyóre hotá hoói no fare de tolla hoór. Hoitó asé na Saudi Arobor razar loiyóre. Mor kiyale te Arobik no zano de óit fare. Saudi Arobor razaye héndilla broken English no hoibó. Ar héçe honó interpreter honó gorí no farer. Kiyá? Interpreter íba mani imandar, imandar zodi manúic óiye hoilé, Arkanor zobinor mujahidinor ikká hoiyóre boi táibo. Yíano musibot. Uggúa maincé hoddé no fúnor, hétar bafor nam, héte hon zagat táke. Wow, that is fantastic. Ende beca beci taajjub ma bola to. If Thungin have ability to arrest them, okay, let is to the government. Eta tui zodi héndilla zodi toufik táke en hoilé, tar capacity zodi sombol gorí zodi bol der en hoilé, hétare goittó hoó. Héndilla uggúa manúic Saudi Arob mazé dóitto hoó. Náki héndilla hoitó sódde. Yar agottún some of the ARU member to give the report to Saudi Arabian government to be arrest some people. Saudi Arab mazé yar agottún ARU ttún kissú maincé report diyóre baade Abdullah Maruf tarare deport diye, fonna tarare golai ze, híyanor mazé aró manúic golai ri faijjum, híyan thaijjó de falla. Híyan dila gorí mesal gorí báfi to sódde falla. No, you can't do anything. Because we must to have right to self-defense for our freedom, the right. Because we cannot, we don't want to live under the servant. Añára ar gulamor mazé zindigi no goijjum. Mout, hayat, rizuk, ennan Allar átor mazé. Mout aiccé, duniyattún zoó foribó. Rizuk háibar asé, hái zoó foribó. Honó ekkán intezar goríballa rasta nái. Ehón Moge right fonor baade, Mogore decitta donor baade, Bormar government loiyóre opposite dec hári loibolla buliyóre sar. The Burmese government already give to the right to the Rakhine. They have nationality in Myanmar, but our Rohingya people, we don't have nothing because Burmese military armed forces, they never try to give our right. That is the mean we must to have raising our rise of the voice, the freedom of the speech, because we must to take our right, because that is the law. That is our land. Arakan is our land for Rohingya people. Arkan hoódde nan añára Rohingyar. Thinking, if you have anything challenge, show up in front of to the world, not by yourself. Tor ín tui no hoic. Tottú ze hoó foré hoilé duniyar muúntu aiyóre hoó goi. Añára nojuwan fuain ziín niki así, añárar maa bafor defa añára hút hút gorí faribá. Añárar maa bafor, añárar bái bonaindor, añárar decíttar, añárar faraillar, añárar murubbi zedukkún niki así, iínor defa ehón nojuwan fuain ziín niki así, iíne defa gorí faribá. Kissú nojuwan fuainde no goríbo. Kiyá? Tará báfiyóre saibó. Kissú nojuwan fuainde hoyat, mout, rezuk sirif Allar átot. Tor átot no. Tui kissú no, tui nothing. Anyone. Yar mazé asé anyone. Tuáñrattún mani keén hoilé Arkanor zobinor mazé añárar maa boinainde zodi defa goijjé hoilé, etará eçé organization solai no faribó. Kiyólla hoilé organizationor mazé, organizationor motolob mani uçé zodi defa gorór hoilé, tuáñrar maincé zodi defa goró to, héçe tuáñrar maincóre marer, marer, marer goillé óibo niki? Tuáñrar maincé defa gorélle, héen goiyóre ekzone hoit fare. Kiyá? Azar óileyo koumi hásorot asé de tálla. Ziíne niki duniyabi etabare buzé, tará duniyabi insanolla thane. Héndilla óile añáráre ziíne niki zulum gorér, manúic iíne niki duniyabi lasé. Toh ar héçe ziín niki Europe, America mazé ziín niki organization asé, iíno duniyabi lasé, tará hísafe tará. Hétarar muúntu zodi añárar hotá hoó foré hoilé, nauzubillah, noóile añárattún tará boni zoó foribó, tarár hotá añára, añárar hotá taráre buzáite. Mogor lekin añárar batafe añára buzáile tará fúnibo, mogor lekin etabar no goríbo. Kiyá? Tuáñrar maincé de defa gorér gorí dhac gorí hoibó. Hétalla etará defa goré de yíanoré razi no. Etaráttu kiyén hoilé, hóde tuáñrar fuainde hóde yían kala tata no zane, yían kala tata foda foribó. Baade bó hóde tha thalaince mazé zai faribó de hó. Toi etaráttun mamul óilde hénnan. Etará organizationor mazé hoibó de keén hoilé, añárar maincóre kissú modot goró. Endilla óile kissú zodi budget faiye hoilé tará kissú ze hoó foron, toi baade unore de no dibo, no dibo. Koumor bazaror mazé kissú nai. Eçé beca beci endilla Europe mazé organization ókkolore fán ókkol de. Tará koumor leader ókkol, ini dhai dhai futu maribo. Zeçé zeçé dhai dhai futu maribo. Ennan usol, organizationor usol mani duniyar mazé sobse proof átor holomor leká no, ek lombor picture. Yián ódiki social media mazé real picture ekkán dahái faijjé niki, yián proof ói giyói. Mone óile tuñí hoógoi no hoógoi. Futu dahái faijjé niki, furai giyói. Añí gilam futu maijjé. Yián be proof sade tará. Etolla, ehón ziín niki zaiyóre dómki dor. Saudi Arab húma zaiyóre óde añára Saudi Arabor razare hoiyum. Saudi Arabor raza yó bewakuf no. Tattún umor, taró moot asé, taró hoyat asé, taró rizuk asé. Toi añára eggúa Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore mani de híntu buttún ummot, híba yó raza, híba yó de mani de híntu ummot. Híba yó hoi fare de keén hoilé Rohingya koum iíne 100 bosór foijjonto duk far kiyólla fadde. Sirif bana tuáñrar duara fadde. Keén ziíne niki Burmese organization maijjó, añára de Bormattú right loite. Ziín niki Rohingya nojuwan ókkol asé iíne. Ziín niki gorib maa boin asé iíne. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.